Daniel Davison. Budować swoje ataki, bo tak wyglądała próba akcji ofensywnych Anglików. Piłka bezpośrednio do obrony, do Harry'ego Kane'a. On piłkę wtrącał do środkowych pomocników i dopiero Anglicy budowali akcję ofensywną. W tej chwili to Londyńczycy naprawdę szybko i dobrze wyciągnęli wnioski, bo tego typu akcji w końcowej fazie pierwszej połowy nie oglądaliśmy.